բարի տուն աղջիկներ։ Այսօր ուզեցի, որ աս պոդքասթը արձանագրենք եւ YouTube-ի վրայ դնենք, որովհետեւ, եթէ նկատած էք, YouTube-ի վրայ բացարձակապէս հայերէնով նիւթեր արծարծող channel-ներ չկան, մանաւանդ արեւելահայերէնով, sorry, արեւմտահայերէնով, կարծես պակասը կայ։ Okay։ Օրինակ, մենք աս նիւթերը յաճախ մտիկ կ'ընենք անգլերէնով, շատ-շատ են անգլերէնով, ֆրանսերէնով, նոյնիսկ հիմա արաբերէնով կը շատնան, բայց հայերէնով ոչ թէ գրեթէ չկայ, չկայ։ Okay, ատոր համար, ճիշդ չէ։ Ըսի պէտք է անպայման բան մը ընենք։ Ուրեմն, այսօրուայ շատ մը նիւթեր պատրաստած եմ։ Սկսելու համար կրնանք խօսիլ, որ միշտ ներկան պէտք է ապրինք, չէ՞։ Մենք յաճախ ի՞նչ կ'ընենք, ասանք, մեր ապագային համար միշտ ծրագիրներ դրած կ'ըլլանք, ըսենք թէ ասինչ նպատակիս պիտի հասնիմ, եւ ատոր համար կը տնկանք, կ'աշխատինք, բայց միշտ կը մոռնանք ներկան ապրելու, չէ՞։ Այո։ Ուրեմն, ամենակարեւոր բաներէն մէկը, որ ամէն մէկ վայրկեան, որ մենք կ'ապրինք, նախ վայելենք այդ վայրկեանը, վերջը շատ, շատ, շատ կարեւոր բան մը կայ, որ այդ վայրկեանին մենք մեր ուշադրութիւնը կորսնցուցած չըլլանք։ Այսինքն, անգլերէնով awareness կ'ըսեմ։ Հիմա աւելի լաւ բացատրեմ։ Արթնութիւն։ Արթուն ըլլանք, այո, օրինակի համար, ըսենք թէ առտուն տիկին մը ճաշ կ'եփէ կոր, չէ՞։ Այո։ Ըսենք թէ ժամը 8 է սկսաւ, կը սկսի աշխատելու, աշխատելու, մեմնա կը նկատէ, որ ժամը 10 է եղեր է։ Ի՞նչ կ'ըսենք, կ'ըսենք, «Ուֆ, ինչպէս ժամանակը շուտ անցաւ, չզգացինք», չէ՞։ Այո։ Ճիշտ ատոր մասին է նիւթը, որ մենք կը կարծենք, որ արթուն ենք, բայց օտոմատիկ ձեւով կ'աշխատինք, ժամանակը կ'անցնի, մէյ մը առտու կ'արթննանք, մէյ մը կը զգանք, որ իրիկուն եղաւ այլեւս, ժամը վերջացաւ, պիտի քնանանք։ Կրցա՞ր հասկցնել, awareness-ը ատ է, որ անշուշտ մէկը չկայ, որ պիտի կրնայ ամէն մէկ վայրկեան արթուն ըլլալ։ Անպայման պիտի մոռնանք ինքզինքնիս։ Okay։ Բայց կարելի եղածին չափ օրուան մէջը դուք ձեզի պիտի ըսէք, որ հիմա ես ասի ըրի, ասի կ'ընեմ որ։ Ոչ թէ ըսելով, անշուշտ զգալով, օրինակ, հիմա մենք դասի մէջ ենք, չէ, հիմա արթուն ենք, քանի որ աս նիւթը կը խօսինք որ թերեւս մէյ մըն ալ, երբ որ դասը վերջացնենք, այն ժամանակ արթննանք։ Okay, ամէնքնիս։ Եւ որպէսզի աս արթնութիւնը շատցնենք, որոշ exercise-ներ կան, ըսենք, չակերտեալ, ամէն գիշեր առաջ որ քնանաք, պէտք է վերաքաղ ընէք ձեր օրը։ Բայց ինչպէ՞ս վերաքաղ պիտի ընէք ձեր օրը, ոչ թէ առտու արթնցած վայրկեանէն, ըսենք թէ առաջ որ ես քնանալու մտայ, ի՞նչ ըրի, վրձինուեցայ, օրինակ, ընթրիք ըրի, եւ դէպի ետ կ'ելլէք մինչեւ առտու ըլլայ։ Okay, անշուշտ շատ մը բաժիններ պիտի ըլլայ, որ պիտի մոռնանք, չէ՞։ Բայց տարիներու ընթացքին ասիկա վարժութիւն մըն է, որ մենք նախ վերատեսութեան ենթարկենք մեր ըրածը օրուայ ընթացքին, ինչ սխալներ ըրինք, եւ միշտ, այսինքն, կարելի եղածին չափ արթուն ըլլանք։ Okay, ըսենք թէ օրը, ըսենք թէ 18 ժամ արթուն ենք, եթէ այդ 18 ժամուան մէջը արդէն մենք 18 անգամ արթնցանք, շատ, շատ, շատ մեծ բան մը ըրած կ'ըլլանք մենք մեզի համար։ Որովհետեւ մէկ հատ անկեղծ մենք մեզի մտածենք, օրուան մէջ, 18 ժամուան մէջ քանի՞ անգամ մենք կ'արթննանք, որ ասինչը կ'ընեմ որ կամ ատինչը կ'ընեմ որ։ Ես չեմ գիտեր, անձնապէս կը կարծեմ, որ Թերեւս երեք անգամ, չորս անգամ։ Դուն, Անի, ի՞նչ կ'ըսես, քանի՞ անգամ կը զգաս, որ ինչ կ'ընես, որ։ Թերեւս աւելի քիչ։ Նարդիկ։ Մեքենայի պէս կ'աշխատինք, պիտի հասցնենք ճաշը։ Այո, չես զգար ինչ կ'ընես, որ։ Այո։ Նոյնիսկ երբ որ Չէի մտածած ասոր պատասխանի մասին։ Տեսար, միտքէդ չէր անցած, բայց ասիկա Հա, միտքէդ, այո։ շատ կարեւոր վարժութիւն մըն է։ Okay, ասոր մասին կը խօսի Գուրջիևը։ Բնաւ լսա՞ծ էք Գուրջիևին մասին։ Ես լսած եմ, բայց շատ չեմ կարդացած իր մասին։ Կարդանք, կարդալու համար իր գիրքերը, մէկ անգամ չի բաւեր։ Չեմ գիտեր, քանի անգամ պէտք է կարդանք, բայց իր բուն գաղափարը իր գիրքերուն մէջ աս է, որ երբ որ կրնաս, մէկ հատ յիշէ դուն քեզի, որ ասի դուն ես, ինչ կ'ընես, որ աս awareness-ին մասին է, իր բուն դասընթացքներէն մէկը, բուն նիւթերէն մէկը։ Okay։ Ուրեմն ետ վերադառնանք մեր բուն գաղափարին, որ ներկան միշտ պէտք է ապրինք, ներկան ուրախ պիտի ըլլանք, ապագային համար պէտք չէ ապրինք, ոչ ալ անցեալին համար, չէ՞։ Որովհետեւ մենք ինչ կ'ընենք, անցեալին բան մը պատահած կ'ըլլայ մեզի, ամէն անգամ այդ նոյն նիւթը կ'առնենք։ Նոյն նիւթի մասին կը մտածենք, այո։ Այո, կ'ափսոսանք, կը նեղուինք, կը ջղայնանանք, կը ծամծմենք եւ անցեալի, ինչ կ'ըսեն, կոմպլեքսներով կ'ապրինք։ Okay։ Շատ կարեւոր բան մըն է, որ մենք մտածենք մեր անցեալին մասին, գոնէ մէկ անգամ, ամենան վաղ մանկութենէն, որչափ որ կը յիշենք կոր, եւ տեսնենք, որ մեր այդ մանկութենէն ինչ պատահած է, որ մեզի նեղացուցած է, մեր վրայ հետք ձգած է, եւ ատիկա փորձենք բացատրել, որ ինչու այդպէս եղած է, եւ երբ որ տեսնենք, թէ ինչ էր, ինչու անոնք եղաւ, ըսենք, թէ մէկը նեղացուց մեզի կամ մեզի հանդէպ սխալ մը գործեց, եթէ իրենց մակարդակին մէջ տեսնէք, կը զգաք, որ այդ անձերը իրենց կարողութեան մէջ լաւագոյնը ըրած են։ Կրնամ որ հասկցնել։ Այսինքն, այլեւս կը տեսնէք, որ յանցաւոր չեն իրենք։ Պարզապէս ատ է իրենց մակարդակը, ատ է իրենց կարողութիւնը, անոր համար իրենք այդպէս վարուեցան մեզի հանդէպ։ Եւ մէյ մը որ ատիկա դուք հասկնաք եւ այլեւս իրենց յանցաւոր չի նկատէք, իրենց պիտի ներէք։ Եւ երբ որ ներէք, այն ժամանակ առիթը կ'ունենաք այդ էջը փակելու։ Դէ այլեւս կը մոռնաք այդ, ոչ թէ մոռնալ լման միտքէն ելլէ ըսելով, բայց այլեւս վէրքը դարմանուած կ'ըլլայ։ Պարզի կ'առնենք։ Այո։ Այո, դարմանուած կ'ըլլայ, մէկ հատ յիշես նայ այդ պատահարը, այդ դէպքը, այլեւս չես նեղուիր, չես ջղայնանար եւ կ'անցնիս։ Ուրեմն աս մէկն ալ շատ-շատ կարեւոր բան մըն է, ասոր ալ անգլերէնով կ'ըսեն shadow work։ Okay, այսինքն պիտի նկատէք, որ ձեր առօրեայի մէջ, հիմա քիչ առաջ արթնութեան մասին խօսեցանք, երբ որ արթնութիւնդ կը բարձրանայ, կը նկատես, որ ինչու ասինչ վայրկեանին դուն կը նեղանաս կոր, ի՞նչն է, որ քեզի կը ջղայնացնէ կոր։ Okay։ Եւ պիտի կենաս եւ մտածես, որ իրականութեան մէջ ինչու համար ես աս reaction-ը ունեցայ, ինչու ջղայնացայ։ Եւ անոր պատասխանը գտնելէդ վերջ, այդ ամէն forgiveness-ը, այսինքն ներողամտութիւնը ընելը, եւ դուն քեզի ալ պիտի ներես, միայն ուրիշները չէ։ Շատ անգամ բաներ պատահած կ'ըլլայ, որ ուրիշէն կախեալ չէ, կրնայ ըլլալ մեզմէ կախեալ է, եւ մենք մինչեւ հիմա մենք մեզի կը մեղադրենք։ Ինչու համար ասինչ թուականին ես ասինչ բանը չըրի։ Ինչ սխալ էի, ինչ ապուշ էի, ինչ յանցաւոր եմ, չէ՞։ Ասոնք ամէնը մենք մեզի կ'ըսենք եւ կը մեղադրենք։ նորէն մենք մեզի ալ պէտք է ներենք, որովհետեւ մենք ալ այդ ժամանակ մեր կարողութիւնը այդչափ էր։ Okay, եթէ հասկնանք ատի եւ այլեւս չի մեղադրենք, այդ էջը փակած կ'ըլլանք։ Հիմա ուրիշ կարեւոր կէտ մը կայ։ Հաշուենք, որ դէպք մը պատահեցաւ ժամանակին եւ մենք շատ վիրաւորուեցանք, նեղուեցանք, հիմա անձին ներեցինք, ատի մոռցանք։ Բայց պէտք է նաեւ մտածենք, որ երբ որ ատի պատահեցաւ, մենք ինչ սորվեցանք այդ դէպքէն։ Okay։ Մարդիկ կայ պիտի չի սորվին, 100 անգամ ա պիտի պատահի իրենց, պիտի չի սորվին։ Բայց ասենք մենք որ կը փորձենք որ արթուն ըլլալ, եթէ սորվեցանք, յաջորդ անգամ երբ որ նոյնպիսի բան մը պիտի պատահի մեզի, կրնանք յառաջքը առնել եւ մէկ նոյն սխալին չիյնալ, երկու այս անգամ մեր վերաբերմունքը տարբեր ըլլայ, երեք կրնանք շուտով լաւ լուծում մը գտնել եւ այսինքն կանխել կամ ուրիշ ձեւերով լուծել այդ նոյն փորձութիւնը, ասենք, կրնամ որ հասկցնել։ Այո։ Շատ լաւ։ Ուրեմն արթնութիւնը անոր ա պիտի օգնէ, որ մենք մեր անցեալի հարցէն, պրոբլեմէն, սխալ կամ մեզի դէմ գործուած սխալը հասկնանք եւ ներկային այդ սխալը գերադասենք, ասենք։ Օրինակ, պզտիկ օրինակ մը կրնամ տալ։ Ասենք թէ, ինչ գիտնամ, մէկը բարձր երբ որ խօսի, ես կը նեղանամ, օրինակ։ Այո։ Թերեւս յաջորդ անգամ որ երբ որ մէկը բարձր խօսի, ես ըսեմ, կը ներէք, ուրիշ տեղ երթալիք ունիմ, ասենք թէ քիչ մը հեռանամ, կամ ան ալ ճիշդ չէ, երբ որ փախուստ տանք պրոբլեմէն, ան ալ ճիշդ չէ, ըսել է թէ որ մենք չենք լուծած դեռ մեր հարցը։ Թերեւս փորձենք այս անգամ, երբ որ քովինս բարձր կը խօսի որ, մենք մեր ուշադրութիւնը ուրիշ տեղ դնենք, որ այդ իր բարձր խօսածէն նոյնչափ չնեղանանք։ Մէկ հատ յաջորդ ձեր օրերուն փորձեցէք ասիկա։ Okay։ Ուրեմն մեզի քիչ վերջը Նայիրին պիտի միանայ։ Ուրեմն շատ կարեւոր կէտ մը կայ նաեւ շնչառութեան մասին։ Օրինակի համար, դուք շատ լաւ գիտէք, որ երբ որ մէկը արագ-արագ կը շնչէ, ըսել է, որ սթրեսի մէջ է, չէ՞։ Ուրեմն, հակառակն ա ճիշդ է։ Երբ որ դանդաղ կը շնչենք, ըսել է, որ արդէն հանդարտ ենք։ Ուրեմն, երբ որ մենք միշտ հապճեպի մէջ ենք, իրարանցումի մէջ ենք եւ շատ արագ կը շնչենք կամ չենք գիտեր նոյնիսկ ինչպէս կը շնչենք, պէտք է վայրկեան մը կենանք եւ մեր շնչառութիւնը դանդաղացնենք, որպէսզի այդ relax, sorry, state-ի մէջ մտնենք։ Okay։ Ուրեմն ասա փորձեցէք, sorry, որ ձեր շնչառութիւնը դանդաղցնէք, երբ որ պէտք ունիք։ Մինչեւ հիմա հարցումներ կա՞ն։ Չէ, պիտի փորձենք ասոնք ամէնը։ Երբեմն կը մոռնանք շունչ առնելու։ Այո։ Հիմա, որպէսզի չմոռնանք ասոնք ընելու, շատ կարեւոր կէտ մը կայ նաեւ աս ճամբուն վրայ, որ ինք իրականութեան մէջ աս ճամբան ամէն մարդու ճամբան պէտք է ըլլայ, բայց որովհետեւ մարդիկ արթնութիւնը չունին, չեն գիտեր, որ ասանկ բաներ գոյութիւն ունին։ Բայց հիմա աշխարհը երթալէն կ'արթննայ որ եւ ամէն social media platform-ներուն մասին, ասոնց մասին կը խօսին որ ահագին մեծ թիւով մարդիկ, okay, ձեր կարծածէն աւելի մարդիկ արթուն են։ Օրինակ, Լիբանանի մէջ շատ, ոչ թէ չկայ, կան, բայց մարդիկ չեն գիտեր որու հետ պիտի խօսին ասոնց մասին։ Եւ ես անցեալները, օրինակ, աղջկայ մը ծանօթացայ, որ նոյն գաղափարներով է։ Աղջիկը շատ զարմացաւ, շատ ուրախացաւ, քեզի պէս չի կայ, շատ չի կայ, շատ չենք, ինչ գիտնամ։ Ըսի, չէ, կան, Պարզապէս մարդիկ իրարու հետ չեն գիտեր որ մէկ social media-ի վրայ պիտի կապուին, եթէ կրցայ հասկցնել։ Մինչդեռ ուրիշ երկիրներ շատ աւելի գրուպներ կան, աւելի դասախօսութիւններ կան, իրարու հետ կապ ունենալու առիթները շատ են, Facebook գրուպեր կան, օքէյ, գալով մեր նիւթին, նիւթը ատ էր, որ պէտք է մենք տետրակ մը ունենանք մեզի համար եւ ամէն օր պիտի չըլլայ, գիտեմ, բայց որ երբ որ պէտք է զգանք, երկու, երեք տող մը գրենք, ինչ որ կը զգանք որ մենք մեր մասին։ Ոչ թէ պզտիկներու պէս, որ երբ որ պզտիկ էինք, պատանի էինք, diary կը գրէինք, այսօր ինչ ըրի, այլ օր ինչ ըրի, ոչ։ Օրուայ մտածումները, որ կը կարծես, որ պէտք է գրես։ Օքէյ, կամ շատ կարեւոր է ինչ պիտի ընենք, նա գրենք։ Այսինքն մեր նպատակները ինչ են։ Օրինակ, հիմա խօսեցանք արթնութեան մասին, օրինակ, մէկ տող մը կը գրեք, որ այսօր մենք խօսեցանք ասինչ նիւթին մասին, եւ ապագային պիտի փորձեմ արթուն ըլլալ։ Եւ անշուշտ թուական կը դնէք։ Եւ ըսենք թէ 10 տարի վերջ այդ նոյն տետրակը բացիք։ Եւ երբ որ տեսնէք այդ ձեր երկտողը, պիտի մտածէք, արդեօք ես իրական քիչ մը աւելի արթուն եղայ աս թուականէն վերջ կամ ոչ։ Ուրեմն, Նայիրին ալ միացաւ մեզի։ Ուրեմն, Հա։ Այո, մէկը հարցում ունի՞։ Այո։ Ես պիտի հարցնեմ, որ եթէ մէկը դիմացդ toxic մէկն է եւ քեզի remark մը տուաւ քու մասիդ եւ նեղացուց քեզի, ի՞նչ պէտք է ընես, պատասխանես։ Ես չի կրցայ պատասխանել։ Օքէյ։ Ուրեմն առաջին անգամ պէտք է կենանք, շունչ առնենք եւ ըսենք, օ, ինչ լաւ։ Օքէյ, դուն քեզի հետ, այսինքն, պիտի ըսես, որ ինչ լաւ բան մըն եղաւ ասի ինձ, ասանկ կ'ըսէ կոր։ Պէտք է չջղայնանաք։ Օքէյ։ Յետոյ, եթէ դուն պիտի մտածես, ինչ ընես նը քեզի համար աւելի նպաստաւոր է։ Եթէ չպատասխանեցիր եւ դուն յետոյ ինքզինքդ պիտի ուտես, որ ինչու չպատասխանեցիր, ուրեմն սխալ ըրիր։ Օքէյ, պիտի պատասխանես։ Բայց երբ որ պատասխանես, առիթը պիտի չըլլայ այդ պատասխանդ յաջորդական կռիւներու։ Օքէյ, այսինքն բան մը պիտի ըլլայ, որ նիւթը վերջանայ, գոցուի, թէ ինքը իր դասը սորված ըլլայ օրինակի համար, թէ ալ դուն քեզ չզգաս։ Օքէյ։ Եւ յետոյ պէտք է մտածես, որ ինչու համար ինքը ինձ անանկ ըսաւ։ Այսինքն, մարդիկ մեզի համար մեր հայելին են։ Օքէյ։ Օրինակի համար, երբ որ ինքը սխալ բան մը ըսաւ, պիտի մտածես, որ արդեօք իմ մէջս բան մը կայ, պէտք է ես շտկեմ, ոչ թէ իրեն համար, դուն քեզի համար, ատոր համար անանկ ըսաւ։ Չեմ գիտեր, եթէ կրնամ ասի լաւ բացատրել։ Օրինակի համար, կրնայ ըլլալ ուրիշ անկապ բան մըն է, բայց իր այդ remark-ով, իր խօսած նիւթէն, դուն կը տեսնես, որ դուն քու մէջդ ասինչ հարց ունիս, որ պէտք է շտկես։ Եւ ատի քեզի, այսինքն, Աստուծմէ message մը կրնայ ըլլալ, որ դուն ատոր անդրադառնաս եւ շտկես դուն քեզի։ Յուսամ, այսինքն, ճիշդ պատասխանեցի կամ կրցայ նպատակը հասցնել։ Ինքը կ'ըսեմ, որ մեր կեանքի մէջ մեր շրջապատը եղող անձերը մեր անձին արտացոլումն են, reflection-ն են։ Այսինքն, Եթէ մէկը մեր քովը գայ շատ ջղային, ըսել է, որ մենք ջղային բաժին մը ունինք։ Եւ այդ անձին ջղայնութիւնը տեսնելով, պէտք է մենք մեր մէջը այդ ջղայնութեան պատճառները գիտնանք եւ մեղմացնենք։ Okay, եթէ դիմացնիս կամ մեր ընտանիքին մէջ մէկը կայ, որ շատ ծոյլ է, թերեւս մենք մեր մէջը ծուլութիւն մը ունինք, ըսել չէ, որ մենք ծոյլ ենք, բայց բաժին մը կրնայ ըլլալ, որ մեր մէջը ատոր դէմ կը տառապի կոր։ Ուրեմն անիկա պէտք է տեսնենք, հասկնանք, լուծենք։ Հիմա գիտեմ, որ տեսակ մը կը թուի, ինչ որ կ'ըսեմ կոր, բայց քիչ մը երբ որ մտածենք, կը տեսնենք, որ իրականութիւններ կան։ Օրինակ, չեմ գիտեր, թերեւս մեր ընտանիքին մէջը կամ բարեկամներուն մէջը մէկը կայ, որ միշտ գործերը կը յետաձգէ։ Okay, թերեւս մենք այդ յետաձգելու սովորութիւնը ունինք մեր մէջը, ոչ թէ ամէն ինչ կը յետաձգենք, բայց բան մը կայ, որ կը յետաձգենք կոր։ Եւ ատի ատոր պատճառն է։ Երբ որ մենք մեր մէջը այդ մեր պրոբլեմը լուծենք, կրնայ ըլլալ ինքնաբերաբար դիմացինն ալ մինակը իր պրոբլեմը լուծէ եւ պէտք չունենայ այլեւս մեզի ատիկա յիշեցնելու։ Okay է, Նայիրի, գաղափարը։ Okay գաղափարը, բայց ես ուրիշ տեսակ կը մտածեմ։ Ով որ ինծի պիտի նեղացնէ, որտեւ ես ինքզինքս շատ special կը զգամ, որտեւ շատ իշարաներ ստացայ, շատ բաներ ստացայ Աստուծմէ, որ միշտ Աստուած իմ քովս է։ So, ինքնահաւանութիւն չէ, ոչ ալ անձնասիրութիւն է, ոչ ալ բան։ Ես այդ մարդոցմէ, որ կը ճանչնամ, կը հեռանամ, առանց պատասխանելու, առանց վիրաւորելու իրեն։ Այո, անա կ'ըլլայ։ Բայց կրնայ ըլլալ ատիկա պրոբլեմներէն փախուստ տալ ա կը նշանակէ։ Կը փորձենք փախուստ չտալ։ Այսինքն ներկայ ըլլալ, բայց անանկ մը այլեւս մենք փոխուինք, որ դիմացիններուն ակնարկը մեզի չնեղացնէ։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Հիմա հոս Նայիրին բան մը ըսաւ, կ'ուզեմ անոր մասին ակնարկել։ Ըսաւ, որ Աստուած միշտ իմ քովս է, ամէն մարդու քով է Աստուած։ Մէկը չկայ, որ Աստուծմէ լքուած է։ Նոյնիսկ կենդանիները, բոյսերը, okay, ամէնքնիս մեր մէջը Աստուծոյ ոգին ունինք, չէ՞։ Աստուած մեզի իր շունչով շինեց։ Այո։ Ատոր համար, հա, ի՞նչ է տարբերութիւնը քու եւ միւսներուն։ Դուն ան տեղը հասար, որ կը ճանչնաս, կը գիտես, որ այլեւս Աստուած հետդ է։ Բայց ուրիշները անիկա չեն տեսներ։ Ատ է տարբերութիւնը քու եւ միւսներուն։ Okay։ Ուրեմն շատ լաւ բան մըն է, Նայիրի, որ դուն ատիկա արդէն տեսար։ Քանի որ երբ որ դուն գիտես, որ կեանքիդ մէջը Աստուած հետդ է, այլեւս ինքնավստահութիւն չէ, վստահութիւն ունիս Աստուծոյ վրայ։ Okay, օրինակի համար, ըսենք թէ քաղաքին միւս կողմը պիտի երթաս եւ չես գիտեր գացած տեղդ ուր է։ Եթէ առաջ որ երթաս, ըսես, որ ես վստահ եմ, որ Աստուած ինծի պիտի առաջնորդէ, ինքնաբերաբար արդէն Աստուած քեզի կ'առաջնորդէ եւ պէտք եղած տեղը կը հասնիս առանց Google Maps-ի կամ GPS-ի։ Բայց եթէ դուն այդ վստահութիւնը չունիս Աստուծոյ վրայ եւ պիտի ըսես, որ ես պիտի գիտնամ ճամբան, ասոր անոր կը հարցնեմ կամ Google Map-ով կ'երթամ, okay, կը հասնիս վստահ, բայց թերեւս աւելի յոգնիս։ Մինչդեռ եթէ բացարձակ վստահութիւն ունենաս Աստուծոյ վրայ, շատ աւելի հեշտ կ'ըլլայ ճամբան եւ դիւրութեամբ կը հասնենք։ Հիմա, առաջ որ կեցնենք այսօրուայ, դեռ տակաւին 4 վայրկեան կայ, կ'ուզեմ շատ, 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 շատ կարեւոր նիւթի մը մասին խօսիլ, որ շնորհակալութիւն յայտնելն է։ Okay, gratitude անգլերէնով, որ ամէն օր են social media պլատֆորմներուն վրայ, ամէն օր, ամէն օր կը խօսին ասոր մասին։ Ինչա բա խօսինք, կրնամ ըսել անիմաստ է, մինչեւ որ անձը ինքը անձնապէս չզգայ ասոր մասին։ Եւ այս կէտը, շնորհակալութիւն յայտնելու կէտը, շատ կարեւոր է առտու, երբ որ արթննանք, այդ 5 վայրկեանը, քառորդ ժամը, եւ իրիկունը առաջ որ քունի անցնինք, այդ 5 վայրկեանը։ Okay։ Ուրեմն, երբ որ շնորհակալութիւն կը յայտնենք, հիմա կը յիշէք, երբ որ մեր մեծերը առաջ ճաշէն կ'ելլէին, ի՞նչ կ'ըսէին։ Փառք քեզ Տէր։ Դէ հանդիպած էք անանկ։ Okay, աս նոյն փառք տալու սովորութիւնն է։ Ամէն ինչին փառք կու տանք, բայց աս փառք տալը միայն երկու բառով պէտք չէ ըլլայ, փառք Աստուծոյ։ Okay, ան ալ բնաւ չտալէն լաւ է, բայց փառք տալու ատեն դուք ձեր մարմնի մէջ զգացէք, որ ինչու փառք կու տաք կոր, okay, եւ ան ինչին համար որ փառք կու տաք կոր, զգացէք, որ ինչչափ բախտաւոր էք, որ ատի ունիք։ Okay, եւ միեւնոյն վայրկեան կրնաք ցանկալ, որ ուրիշներն ալ ատի ունենան, անոնք, որոնք չունին։ Օրինակի համար, ամենապարզ օրինակ, երբ որ մարդիկ ճաշէն կ'ելլէին, փառք Աստուծոյ կ'ըսէին, ըսենք թէ առաջ որ ճաշ ուտենք, մէկ հատ երեւակայենք, որ աշխարհի վրայ ամէն մարդ ճաշ ունենայ, նոյնիսկ կենդանիները, եւ յետոյ ուտենք, աւելի ուրախ չե՞նք զգար, այսինքն ինչ հոս ուրիշ բան մը ըրած կ'ըլլանք։ Տալու օրէնքը, ըսենք, կամ սովորութիւնը։ Հիմա մարդիկ կրնան դրամով տալ, շատ լաւ, բայց անոնք, որոնք դրամով չեն կրնար տալ, օրինակ, մենք չենք կրնար ամէն աշխարհին դրամով ճաշ կերցնել, անկարելի բան մըն է, չէ՞։ Բայց միայն արդէն մեր միտքով ատի ըրած ըլլանք, անանկ մը եղած կ'ըլլայ, որ արդէն տուած ենք։ Կրցա՞յ հասկցնել։ Ուրեմն աս շնորհակալութեան կէտին վրայ կրնանք այսօրուան նիւթը կեցնել, եւ յաջորդին հետ ասկէ կը շարունակենք, եւ ուրիշ նիւթերով ալ կ'ամբողջացնենք մեր փոտքասթը, ըսենք։ Okay, ուրեմն այսօրուընէ սկսեալ փորձեցէք աս փառք տալուն բաժինը, եւ շատ բաներ ունինք փառք տալու։ Մեր առողջութենէն ըլլայ, օրուայ մէջ վայրկեաններէն ըլլայ, շատ, շատ, շատ բաներ ունինք։ Յաջորդին կը նշենք եւ շուտով կը տեսնուինք։ Okay։ Եղաւ։ Եղաւ։ Բարի օր։ Մերսի շատ, Անի։ Bye bye. Սիրով, bye bye։ Մերսի շատ։ Thank you.